Aboto sotro gulagati assembly kalayo tabung kake west jalu basaino dundrai kami i jalu basai bisi gas hajing obo school computer bakha printer bakha school ni chalok thani subidang na bagai tai student ni bo kaham ke borok selengtani tebo subida mana bagai Komakena sengtini bagi tongo MLA fan ang MLA fan je tongmani abo lukuno bahike subanan bagai sengkai tong komakena tabuk bak phajak bat tai volleyball hakena seng bagi tongo tai football ro ke tesha sariko bo tongko sini we jalu basayo bo oroto buri rongni thungi tonglayo panchayat bittik panchayat ni ward bittik Kahakena bong nobo seng bagnai jersey already bagjak tini mo tesa orthangai bat by ball of bagnai omai bagmane player rock plus tai o parani jara sigla tonglai rok abo bagmane ektano nahamu sini parak amchai rogo hamya phekjana mane chawi drugs chawi belai kek koblai tonglai kham abono pura free khainani khoroksa kamini borok hamya drugs sayangnani Bemar katina bagino tini ake seng bagi tong sikla selairna hake bakake borok khela dula ni porti borok hamdung bangnai athngana ekta utsang nai inka borok mato thungai jepro thungo tai bini drugs samarok tibini once more kmai thanai inka abena para kame thangai sikla selairno ustara no seng omake khelan mane bagi tong tangke seng pura mane ekta drug free area samnani chetogei tong Omaka khakayo je sigla salai rok je beba aguk phayo khakayo drugs hamya je sanai rok borok chaioi aste lekha pora tai aste khela dulo aguk phayana abon sini nahamo no bahake subanai ka sini MLA fan je tongon bai khela nei manjanai thungjanai manai tai computer hake sing bagi tongo tai music je khamtanoi rok sin lukurok belake kostongo tamne kreng tofono mani paimiya abon nombo seng kham jeta kalbare nok nung nasin bona kalbane ke hongtong ke tamlayo abon kare bo the traditional kan mane tammani goria mami tarok nge kham rong nang abo tongo abo jeman hanamini jan dulup je mami ta samani je nangmani mane abo seng bagai tong abo khela mane bagmani porenke o je sini je music ni je mani tongmani abo seng bagnai hambai